Mes chers compatriotes, mo swet ou e ou fami enn tre bonn e erez ane 2026. 2025 inn termine, me osi enn kar de siek, ant 2000 a 2025, 25 an inn fini. La, 2026, nou pe koumans enn nouvo kar de siek ki pran depi azordi, 2026 koumanse, ziska 2050. E se larezon ki fer nou bizin enn nouvo vizion, se larezon ki fer nou bizin enn nouvo fason de fer lesoz e enn nouvo fason pou sanz enn sistem dan nou pei. Se sa lideolozi, le but du Reform Party. Mes chers compatriotes, nou kone kan sa 25 an la inn fini, ki pandan tou sa lepok la, nou pei, nou lekonomi pa'nn grandi kouma li bizin grandi. Nou'nn res lor enn krwasans ekonomik de mwin de 4%. Nou pa'nn kapav sirpas sa baryer sikolozik de 4% la, ki vedir ki nou lekonomi pe roul lor veyez. Bann sekter lekonomi ogmante tigit par tigit sak lane, me pa finn ena enn nouvo devlopman, pa finn ena enn nouvo vizion, pa finn ena enn nouvo fason fer, ki zordi nou kapav dir ki Moris pe fer bann nouvo zafer, dan enn fason kot bann zenn pe benefisie, kot dimoun pe gagn lanplwa, e kot nou pei pe progrese, e sirtou laklas mwayenn ki pe fer bann avanse, ki pe fer progre. Nou'nn trouv nou dan enn sistem kot nou pe patinn an plas. Nou finn ena enn eleksion zeneral an 2024 avek le 60-0 ki'nn donn enn gouvernman enn kart blans. Seki ti bizin ale, inn ale, e fode pa revini osi. Me seki la zordi, nou trouve ki zot pa'nn gard zot bann promes ki zot ti dir ou zot pou fer, e plis zot inn koumans gagn bann problem ant zot mem. Ki fer ki zordi, ena enn mank de stabilite dan lafason dont le pei pe et zere, ena enn mank de riger, ena enn mank de disiplinn, e osi ena enn mank de koezion. Nou espere ki zot gagn lokazion pou rektifie le tir dan lezane a venir, me selman nou osi konsian difet ki bann problem fondamantal ki nou pei pe fer fas, li demann bann solision ki vremem pou tini larout, seki nou apel bann solision sustainable, soutenab dan letan. Nou finn explike ki bann inportasion nou pei tro boukou, ki zordi prodiktivite bien tigit e ki nou pa pe export preske nanye. E se akoz de sa ki nou trouve ki tou larzan deviz ki rant dan pei, li pe sorti, li pe ale, parski pe bizin inport tou zafer. E finalman, deviz pa pe res dan pei. E kan deviz pa pe res dan pei, finalman, tou bann inportater, tou bann dimoun ki pe bizin kas an form de deviz etranzer, zot pa gagn li devan, dan bann labank. E la, seki arive, se ki pri monte akoz sa. Parski tou kout pli ser. Alor, pou resi trouv enn solision e kapav repar sa problem la, ou pou bizin vinn avek bann desizion kourazez, bann desizion fondamantal dan fason ki nou opere kouma enn sosiete, ki nou opere kouma enn pei. E nou bizin koumans get pei avan ki nou get lintere personel. Sa, se enn zafer ki demann ki tou Morisien vinn ansam, angaze pou al ver sa nouvo Lil Moris pou sa prosenn 25 ane ki koumanse zordi la. Reform Party, se seki nou pe met an plas. Lane dernier, nou'nn koumans bann konba. Nou'nn lager pou bann dimoun ki'nn perdi zot travay dan LGSC. Se bann ti dimoun, bann dimoun ki ti pe travay kom bann general worker, bann dimoun ki ti pe travay pou ramas salte, bann dimoun ki ti pe travay pou debous drin. Sa bann kategori dimoun la, zot inn desid enn sel kou donn enn let, dir zot enn mwa notis, 1765 fami ki afekte. Nou'nn al lager pou bann la devan Lakour Siprem, nou'nn resi gagn lord de Lakour Siprem, enn inzonksion ki'nn gard zot dan zot travay. La, nou'nn pled lafer dan lefon, e mintnan nou pou gagn zizman dan sa lane la kan pe koumanse biento. E mo espere ki sa bann dimoun la resi gard zot travay. Parey koumsa, nou ena enn lot konba ki nou'nn amene pou bann dimoun ki pe al perdi zot pansion, ki de laz 60 an pou bizin atann ziska 65 an pou zot gagn pansion vieyes. Ou kone, pansion vieyes, se enn zafer ki'nn vinn etabli dan fason ki enn dimoun, kan li travay, li kone, li ariv laz 60 an, li pou gagn so pansion. Li'nn program so retirement pou sela. Li'nn fini met bann plan pou ki, kan li ariv laz 60 an, li, petet so madam osi, le koup, sakenn pe gagn so pansion vieyes. D'in sel kou, san konsiltasion, san preavi, san dir ki ou pou al fer sa, ou nek vini par enn lalwa sinp ki vote dan le parlman, ou nek anonse dan bidze ki ala li la, pou bizin atann ankor 5 an aster. Pa ti ena okenn irzans pou sa. Tou bann argiman ki zot vinn dir ou, lakes vid, lakes lamwatie vid, ouswa lakes ti kapav pli plin, ou ninport ki argiman de sa zar la, Moody's pou vinn downgrade nou, tousala, li napa tenir larout. E sa lane la, nou pou gagn lokazion vinn demontre sa devan enn lakour de zistis, devan lakour pli ot dan nou pei, Lakour Siprem de nou pei. Nou pe travay tou bann sif, nou travay tou nou bann analiz, e nou pou ena bann dimoun ki pou vinn temwagne osi, e nou gagn lokazion poz kestion bann dimoun ki'nn al fer sa zafer la, pou ki zot kapav vinn explike bann la osi, pou ki nou kapav demontre ki bizin reamenn laz pansion a 60 an, parski se labaz fonksionnman de nou pei. Nou osi pou vinn montre ki ti ena bann lezot alternatif ki bann la pa'nn mem konsidere. E anplis de sa, zot inn fer ou bann fos promes pou dir ou zot ti pou fer pansion la vinn 21 500, e apre zot vini, zot vinn koup li de 60 an, bizin atann 65 an. Sa, se enn de bann gran konba ki nou pou amene sa lane la devan Lakour Siprem pou tou bann dimoun ki afekte. Nou pe koz plis ki 100 000 dimoun ki afekte la. Mes chers compatriotes, nou pei, se enn pei ki ena enn potansiel extraordiner. Nou kone, si nou pran later ek losean ansam, nou dan 30 pli gran teritwar o mond. Me nou pa'nn konn servi nou bann resours. Pou bann peser osi, ena enn konba ki nou pou amene. Parski ena tro dinzistis ki pe deroule lor sa bann zafer bycatch, lor bann zafer kontra tuna, e plis ki bann bato ki pe al lapes lor bann ban, ki zordi sa potansiel ki nou pei ena la, li pa pe et explwate kouma bizin et explwate. Li pa posib ki la, nou pe koumans 2026, e 56 miliar de roupi, se zis pou aste manze pou amenn dan nou pei, ki nou pa pe kapav prodwir manze pou nou prop popilasion. Li pa posib ki nou pe bizin al aste 12 miliar de roupi de pwason kan nou ena otan gran teritwar lamer ki pou nou, ki nou kapav explwate. Alor, mes chers compatriotes, Reform Party sa lane la, nou ena enn gran, gran defi devan nou. Se pou nou al met nou lekip an plas. E la, mo fer enn lapel a tou bann zenn politisien ki dan bann lezot parti politik, ki bann dimoun ki'nn kapav, zot inn servi lepei dan fason ki zot inn servi ziska prezan, me ki kontan zot pei, ki ena anvi ki sa pei la bouz devan. Nou fer enn lapel a zot, vinn zwenn nou, nou pe grandi nou lekip, nou pe expann nou lekip, e mwa, antan ki lider di Reform Party, se enn challenge ki mo ena pou prezant lameyer ekip ki nou kapav prezante a lapopilasion morisienn pou sa 25 ane ki pe vini divan la. Bann dimoun ki dan politik zordi, zot inn fer zot parkour. Ena dimoun pandan 20 an, 30 an, 40 an, finn dan politik. Zot inn fer seki zot kapav, dan fason ki zot inn kapav, ena zafer zot inn fer bien, ena zafer zot inn fer mwin bien, ena zafer ti kapav fer ki zot pa finn fer, me zot bloke. Zot bloke dan zot vizion, zot bloke dan zot bann desizion ki ena pou pran. Zot bloke par bann lasenn ki zot mem zot inn swazir pou atas ar zot. E mo pa bizin rant dan ledetay. Me nou bizin kas sa bann lasenn la sa lane la. Nou bizin aster-la vinn ek sa nouvo lekip la, sa nouvo vizion la, e kre sa mouvman ki Reform Party pou amene la, pou ki nou kapav donn tou sa bann zenn Morisien la lespwar pou kontigne res dan nou pei e pa al rod fortinn ayer. Nou bizin kapav travay pou tou bann dimoun ki pe kontribie dan lekonomi sa pei la, bann travayer. Nou bizin kapav travay pou bann dimoun ki dan laklas mwayenn, me ki pe trouv zot apovri de zour an zour. E sa bann dimoun la, zot bizin aster-la kapav get lavenir avek enn sourir ki, wi, ena enn lespwar divan. Nou oblize fer seki ena pou fer pou bann zanfan sa pei la. Ladrog sintetik, bann lezot ladrog, pe touy sa pei la. Law and order inn et afekte. Ziska bann anbasad etranzer pe aster tir bann kominike pou dir ki fer atansion kan vinn Moris, sirtou bann touris. Me nou bizin met tou dan lord, kouma mo abitie dir, inn ariv ler pou met enn gran lord dan tou sa dezord la. Pou sela, nou bizin ou sipor, nou bizin ou koudme, nou bizin koudme dimoun lor terin, nou bizin koudme dimoun ki pou vini, ki pou et bann potansiel kandida, nou bizin bann dimoun ki pou travay dan bann sirkonskripsion, nou bizin bann per de fami ki kontan zot zanfan, bann mer de fami, pou vinn ed nou, pou ki nou kapav ale, al met sa lekip ki nou pe bizin met an plas la. E nou pou fer li sa lane la. Mes chers compatriotes, ena lespwar. Fode pa perdi lespwar. Fode pa perdi. Nou bizin ena kouraz, nou bizin ena determinasion, nou bizin reamenn sa stabilite ki bizin la dan latet tou dimoun, dan fonksionnman nou pei. Nou bizin ena enn sertenn disiplinn ek enn sertenn riger avek ki nou travay, e sirtou, nou bizin reamenn lakonfians. Lakonfians pou tou enn sakenn. Lil Moris, se 1.2 milion dimoun. Se pa enn zafer ki pa kapav zere. Me nou kre tro boukou konplikasion, nou kre tro boukou problem, e aster, nou bizin inplemant le solision. E pou sela, nou bizin ena enn lekip solid, nou bizin enn leadership solid, nou bizin enn vizion, nou bizin enn focus, nou bizin ena nou bann lobzektif ki nou kapav atenn, e nou bizin vinn ek sa bann solision ki soutenab dan letan la. Sa, se le challenge ki tou enn sakenn ena pou 2026. Pans nou pei avan. It is not only what your country can do for you, it is what you can do for your country. A partir dozordi, se le patriotism an 2026 ki fer sirfas e Reform Party grandi so lekip pou nou kapav al sanz seki bizin sanze, pou ki tou dimoun retrouv laprosperite, leboner e lazwa. Sur ce, mes chers compatriotes, mo reswet ou e ou fami enn tre bonn, erez ane 2026. Things can get better, things will get better, we can do it together. Mersi boukou.